Om Jnana-timirandasya Gyananjana-shalakna Tasmai Shri Gurave Namaha. Nama Om Pale Srimati Bhaktivedanta Swaminiti Namane. Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvisesha Shanyavadi Paschatya Desatarine Vanchakalpa Tarubhyascha Krishpa Sindhu Bhaihevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare. We're reading the Nectar of Devotion, and we're on Chapter 1, Characteristics of Pure Devotional Service. แล้วก็อ่านจากหนังสือแห่งการอุทิศตนเสียสละนะคะอ่านอยู่ในบทที่1ก็คือคุณลักษณะของการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์ So we'd heard about how devotional service gives immediate relief from all types of material distress and how it's the beginning of all auspiciousness. เราก็ได้ฟังในส่วนของที่ว่าการอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยหลุดพ้นออกจากความทุกข์ทางวัตถุได้อย่างไรแล้วก็อย่างที่2เนี่ยก็คือจะทำให้เราเนี่ยมีความสุข Now we're on the section dealing with how devotional service gives happiness, and the highest happiness is happiness in Krishna consciousness. ก็ความเป็นสิริมงคลของดิฉันสำนึกกับความที่เราจะปลดเปลื้องจากความทุกข์ทางวัตถุเนี่ยอันนั้นพูดไปแล้วตอนนี้เนี่ยจะพูดถึงความสุขในกฤษณาธิสำนึกหรือว่าความสุขในระดับที่สูงกว่านั่นเองว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง So Rupa Goswami is giving evidence from different scriptures describing how the happiness of devotional service is very great. วันนี้เนี่ยท่านรูปโกสวามีเนี่ยก็ได้ให้คำอ้างอิงจากพระเวทต่างๆเนี่ยพูดถึงความสำคัญของความสุขในกฤษณาธิสำนึกว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหน So he has a quote here from the Hari Bhakti Shuddhodaya, where it is stated that Prahlad Maharaj prayed to Lord Nrsingadev. ตรงนี้เนี่ยได้เอามาจาก Hari Bhakti Shuddhodaya ที่ได้กล่าวว่าประหลาดมหาราชเนี่ยเสาผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยทรงกลัวปรารถนาต่อนรสิงหเดชว่าอย่างไร Lord Prahlad Maharaj is a great devotee, and he's offering his prayers to Lord Nrsingadev, who is a Vishnu avatar in the form of half lion, half man. อันนี้เนี่ยประหลาดมหาราชท่านเป็นสาวกแล้วก็นรสิงหเดวะอวตารเนี่ยเป็นอวตารครึ่งสิงโตครึ่งคน Lord Nrsingadev is a very, very important incarnation of the Lord, and it signifies protection for the devotees. นรสิงหอวตารเนี่ยเป็นอวตารที่มีความสำคัญมากกับสาวกแล้วก็เราจะรู้จักกันในนามของท่านเป็นผู้ที่ปกป้องสาวกนั่นเองปกป้องคุ้มครอง Lions are they're very fierce to their enemies, but they're very gentle to their own cubs. สิงโตเนี่ยจะมีความแบบว่าโหดร้ายมากกับพวกศัตรูแต่ว่ากับคนในครอบครัวเนี่ยเขาจะมีความอ่อนโยนมาก So in a similar way, Lord Nrsingadev is very ferocious to the demons, but he is very gentle to the devotees. ในลักษณะเดียวกันนรสิงหเดชเนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นพระอวตารที่ดุร้ายสำหรับคนอื่นแต่ว่าสำหรับสาวกแล้วเนี่ยท่านอ่อนโยนมาก
So Lord Nrsingadev, rather Prahlad Maharaj prayed to Lord Nrsingadev that he says, "My dear Lord, I repeatedly pray unto your lotus feet that I may simply be stronger in devotional service." อันนี้เนี่ยก็เป็นบทที่ท่านจะขอพรจะปรารถนาต่อท่านนรสิงห์เดชนะคะบอกว่าองค์พระกวานที่รักข้าพเจ้าสวดมนต์ภาวนาแด่พระบาทรูปดอกบัวของพระองค์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าขอให้ข้าพเจ้าแน่วแน่มากยิ่งขึ้นในการอุทิศตนเสียสละรับใช้ So by hearing the prayer of Prahlad Maharaj, we learn how a pure devotee of Krishna should offer prayers to the Lord. จากการที่เราได้ฟังคำปรารถนาของท่านเนี่ยทำให้เราเข้าใจเลยว่าชาวผู้บริสุทธิ์เนี่ยควรที่จะขอพรสวดมนต์อ้อนวอนอย่างไร We often think the Lord is just simply there to supply whatever we need. บางครั้งเนี่ยเราคิดว่าพระเจ้าเนี่ยมีอยู่เพื่อที่จะให้ในสิ่งที่เราเนี่ยต้องการ And we will pray to the Lord, "Oh, give me this. Oh, take away that. Oh, help me in this situation." We'll pray to the Lord for so many material things. แล้วเราก็จะขอพรจากพระองค์บอกว่าโอ้ให้อันนี้กับฉันหน่อยสิขออันนี้ให้ฉันหน่อยให้ข้าพเจ้าหน่อยได้ไหมขอสิ่งนี้ให้ข้าพเจ้าหน่อยได้ไหมขอแต่สิ่งที่เป็นวัตถุ But the devotees, the pure devotees like Prahlad Maharaj, they simply pray to be stronger in devotional service. แต่ว่าสาวกที่เป็นสาวกอย่างดีเนี่ยอย่างเป็นเช่นประหลัดมหาราชเนี่ยสิ่งที่พวกท่านขอเนี่ยจะมีแค่อย่างเดียวเลยคือขอให้เป็นบุคคลที่มีจิตสำนึกที่ดีขึ้น Prahlad Maharaj prays, he says, "May my Krishna consciousness be more strong and steady." สิ่งที่ท่านขอเนี่ยภาวนาขอให้คริชนาจิตสำนึกของตนเนี่ยมีความแน่วแน่มั่นคง And Prahlad Maharaj says, "I know that happiness from Krishna consciousness and devotional service is so powerful that I can have all the other perfections. I can have anything else just simply by Krishna consciousness." แต่ท่านก็บอกว่าข้าทราบดีด้วยว่าความจริงเนี่ยความสุขที่ได้จากการอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยมีพลังอำนาจมากมายมหาศาลที่จะทำให้ข้าเนี่ยได้รับความสมบูรณ์ในทุกรูปแบบ Yeah, there are perfections in terms of religiousness and economic development and sense gratification and even liberation. มันมีความสมบูรณ์อยู่ในหลายรูปแบบอย่างเช่นการพัฒนาทางด้านสังคมการพัฒนาด้านเศรษฐกิจหรือการสนองประสาทสัมผัสหรือแม้แต่ความหลุดพ้นทางวัตถุ So in material life, the people talk about these four things. They're very concerned with religion, but when they speak of religion, they're thinking of material religion. ผู้คนเนี่ยเวลาพูดคุยกันเนี่ยสิ่งที่เขาจะมีการเน้นย้ำหรือมีการพูดคุยกันมากที่สุดก็คือบางคนเนี่ยจะพูดในส่วนของศาสนา Yeah, they take up some material religion to satisfy their material desires. เขาจะพูดถึงศาสนาทางวัตถุเพื่อที่จะให้ความสุขกับประสาทสัมผัสของเขา And to give them all the things which they need in their material life. เป็นสิ่งที่เขาต้องการทั้งหมดในโลกวัตถุ So people are generally religious for the purpose of economic development. โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้คนเนี่ยจะทำไปเหมือนกับมีศาสนาแต่ว่าทำไปเพื่อการพัฒนาทางเศรษฐกิจก็มี And when they get economic development, it means they have more money and they'll use that money for sense gratification. และเมื่อเขาได้มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเงินพอเขามีเงินเนี่ยเขาก็จะเอาเงินนั้นมาใช้ในการสนองประสาทสัมผัส
And then after after a person has satisfied their senses for some time, then he is expected to become tired of sense gratification, and he should think about liberation. แต่เมื่อบุคคลเนี่ยเหนื่อยกับการสนองประสาทสัมผัสของตนเองมากพอแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มคิดถึงหรือว่าแสวงหาวิธีการหลุดพ้น So these are the 4 goals of material life: religion, economic development, sense gratification, and liberation. โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยก็จะมี4สิ่งนี้ที่เป็นสิ่งที่มีความสำคัญสำหรับเหลือเป็นสิ่งที่ผู้คนทั่วไปเนี่ยจะทำกันก็คือการปฏิบัติทางศาสนาการพัฒนาทางเศรษฐกิจการสนองประสาทสัมผัสแล้วก็หาวิธีการหลุดพ้น However, we see in the Kali Yuga that religion is practically forgotten, and nobody's interested in liberation, and all everyone wants is economic development for their sense gratification. แต่ว่าในกาลยุคนี้เราสามารถดูได้ว่าความจริงมันจะต้องคนจะต้องให้ความสำคัญกับ4สิ่งนี้แต่ว่าในกาลยุคนี้ไม่ค่อยมีใครให้ความสำคัญกับการปฏิบัติทางศาสนาหรือว่าการแสวงหาความหลุดพ้นสักเท่าไหร่2สิ่งที่พวกเขาจะเน้นกันอยู่นะตอนนี้ก็คือการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็การสนองประสาทสัมผัส Sense gratification means eating, sleeping, mating, defending. การสนองประสาทสัมผัสหมายถึงอะไรหมายถึงการกินนอนร่วมเพศและป้องกันตัว So Srila Prabhupada explains actually a pure devotee, he doesn't want these kind of things. ศิลปะพระทรงอธิบายบอกว่าสำหรับสาวกผู้บริสุทธิ์แล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้ต้องการสิ่งเหล่านี้ So a pure devotee like Prahlad, he's not interested in any of these perfections because he's getting happiness from Krishna consciousness. สาวกอย่างปาราศิลปะอธิบายบอกสาวกอย่างปารามาราชเนี่ยคือท่านจะไม่ได้มีความสนใจอะไรกับสิ่งตรงนี้อยู่แล้วเพราะว่าสิ่งที่ท่านอยากได้คือมันไม่ใช่อะไรที่เป็นวัตถุ And happiness from Krishna consciousness is so great and so transcendental and so unlimited that there's no happiness to compare to it. แต่ความสุขที่ได้รับจากกฤษณจิตสำนึกเนี่ยมันเป็นทิพย์โดยสิ้นเชิงมันไร้ขอบเขตแล้วมันก็เปรียบไปด้วยความสุขแล้วก็ไม่มีอะไรเทียบเท่าได้ So one drop of happiness in Krishna consciousness is much greater than an ocean of happiness from any other kind of activity. ได้กล่าวไว้ว่าความสุขเพียง1 หยดของการริตนเสียสละรับใช้เนี่ยเปรียบเทียบได้กับมหาสมุทรของความสุขทางโลกวัตถุ In other words, you may get happiness from your sense gratification in the material world, but that happiness is nothing compared to the happiness of devotional service. ตัวอย่างเช่นเราอาจจะได้รับความสุขจากการสนองประสาทสัมผัสของเราแต่ว่าความสุขนั้นเนี่ยมันเปรียบเทียบอะไรไม่ได้เลยเมื่อเราเปรียบเทียบกับความสุขที่ได้รับจากการปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้ Just like animals, like pigs and dogs, you know, they're also getting happiness. They eat and they sleep and they mate and they defend. But we don't want to have happiness like them. เหมือนกับความสุขอย่างพวกสุกรหรือว่าสุนัขเนี่ยที่เขาจะมีความสุขกันก็คือเขาจะกินนอนร่วมเพศป้องกันตัวแล้วเขาก็จะคิดว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นความสุขของเขาแต่ว่าเราเนี่ยไม่อยากจะได้หรือไม่อยากจะได้ความสุขประเภทนั้น We want to have the higher happiness. We don't want happiness like these pigs and dogs. เราเนี่ยมองหาความสุขที่สูงกว่าเราไม่ได้อยากได้ความสุขที่เหมือนกับสุนัขและก็สุกร But if your happiness is just eating and sleeping, then that happiness is just like the pigs and the dogs. แต่ว่าความสุขของเราเนี่ยก็เป็นแค่เราก็จะเอาจากการกินนอนร่วมเพศป้องกันตัวอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะเป็นความสุขประเภทที่ไม่ต่างไปจากสัตว์นั่นเอง So Prabhupada explains that if someone has developed
a little bit of devotion, if he's developed pure devotion, even a little bit, then it's very easy for him to give up all other kinds of happiness. ตรงนี้เนี่ยเซนพวันสอนอธิบายบอกว่าถ้าเกิดว่าบุคคลเนี่ยได้พัฒนาความสุขในการปฏิบัติการวิตนเสียสละรับใช้แล้วเนี่ยมันจะเป็นการง่ายมากสำหรับเขาที่เขาจะยกเลิกความสุขทางวัตถุ Yeah, happiness, what people think is happiness, their happiness is, we say, religion, economic development, sense gratification, and liberation. เพราะฉะนั้นความสุขที่เขาจะพูดถึงกันก็คือการที่เขาคิดว่าเหมือนกับการคือพิธีกรรมการปฏิบัติตามศาสนาการพัฒนาทางเศรษฐกิจการสนองประสาทสัมผัสแล้วก็ความหลุดพ้น Their liberation is to merge, to become one, to enter into the Brahmajyoti, oneness, not to engage in devotional service, but just simply to enter into the Brahmajyoti and merge, become one. แล้วก็ความหลุดพ้นของเขาเนี่ยที่เขาพูดถึงอยู่เนี่ยก็เป็นความหลุดพ้นในเชิงที่เป็นหนึ่งเดียวกับ Brahmajyoti. So that kind of happiness is very small compared to the happiness of devotional service. เพราะฉะนั้นแล้วความสุขประเภทนั้นเนี่ยจึงมีขนาดที่เล็กมากเมื่อเปรียบเทียบกับความสุขจากการอุทิศตนเสียสละรับใช้ We want to bring everyone to understand what is the real platform of happiness. จะพาทุกคนให้มาเข้าใจถึงรูปแบบความสุขที่แท้จริง So we're giving some examples about great devotees, how they were experiencing happiness. แล้วก็ให้ตัวอย่างของสาวกผู้ยิ่งใหญ่ว่ามีประสบการณ์ในกับความสุขทิพย์เนี่ยอย่างไรบ้าง So it's explained there was a great devotee of Lord Chaitanya whose name was Kolavecha Sridhar. ให้ตัวอย่างของสาวกผู้ยิ่งใหญ่ตอนสมัยพระองค์เจ้าใจตัญญาเขาชื่อว่า Kolaveda Sridhar So Kolaveka Sridhar was a very poor man. He had a small business. He was keeping the only thing he had for business. He had some little piece of land and he had a few banana trees. และสาวกผู้บริสุทธิ์ท่านนี้เนี่ยโคราเวชสรีดัสเนี่ยท่านเนี่ยไม่มีอะไรมากมีธุรกิจเล็กๆน้อยๆค่อนข้างยากจนธุรกิจการค้าก็คือขายถ้วยใบตองนั่นเอง So he was using the banana trees from the leaves of the banana trees he was making cups and he was selling these cups. แล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ยก็คือจะมีจะทำเป็นเหมือนกับผลิตมาจากใบตองเนี่ยจะทำเป็นแก้วเป็นถ้วยอะไรอย่างนี้แล้วก็จะทำการขายอันนี้เป็นธุรกิจของเขา So his cup, the banana cups, you know, they don't sell for very much money. Just like if you're selling banana plates, banana leaf plates, you have to have a lot of banana leaves before you can make any money. They don't sell for much price. ใบตองเนี่ยสิ่งที่ทำมาจากใบตองเนี่ยมันก็จะไม่ได้เป็นราคาที่สูงอยู่แล้วเพราะว่ากว่าจะทำใบตองอันนึงเป็นถ้วยอันนึงคือต้องใช้ใบตองเยอะมากแล้วก็จะไม่ได้เป็นราคาสูงเลย And this Sridhar he only had a few banana trees, so he didn't have much income. แต่ว่าท่านสรีดาคนนี้เนี่ยไม่ได้มีต้นกล้วยเยอะด้วยเพราะฉะนั้นจึงไม่มีแหล่งรายได้ที่เยอะ But whatever money he would make in his business, he would always spend 50% to worship Mother Ganges. แต่ว่าเงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยที่ท่านได้มาเนี่ยรายได้ที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยหลังจากที่ได้มาทั้งหมด 50% เนี่ยท่านจะเอาไปในการบูชาพระแม่คงคา And with the rest of the money, the other 50%, he would use that to maintain his life. แล้วก็อีก 50% เนี่ยท่านจะใช้เพื่อที่จะดำรง
ชีวิต So he was living very poor. He had a house which was not well repaired. It had holes in the roof. ท่านเนี่ยมีบ้านที่ไม่ได้มีการซ่อมบำรุงอย่างดีและหลังคาแบบมีรูอะไร And his cloth was old. He didn't have any nice new cloth. แล้วก็เสื้อผ้าก็เก่าแก่มากไม่มีเสื้อผ้าใหม่ๆ And he didn't have any proper paraphernalia. He had an old iron pot which he kept outside the door of his house, which he used to wash his feet. แล้วก็หม้อก็แบบว่าก็ไม่มีอะไรดีเลยมีแค่ที่ล้างเท้าที่เขาใช้ขันหรือใช้ไหในการล้างเท้า So Lord Chaitanya one time called Sridhar and he told Sridhar, you can ask anything from me what you want. Just ask whatever benediction you would like and I will give you. ครั้งหนึ่งเนี่ยพระองค์เจ้าเจตัญญาเนี่ยก็เลยเรียกเขามาแล้วก็บอกกับเขาว่าท่านเนี่ยอยากจะได้อะไรบอกข้ามาข้าจะให้ท่านอยากได้อะไรบอก Lord Chaitanya was sitting on the altar and he was showing to the devotees that he's actually not different from Krishna. พระองค์เจ้าเจตัญญาก็คือนั่งอยู่บนราชบัลลังก์นั่งอยู่บนหิ้งแล้วก็บอกว่าทุกคนว่าท่านเนี่ยไม่ต่างอะไรจาก Krishna. Now, when Lord Chaitanya was a young boy, he used to go regularly to the home of Sridhar and he would buy some bananas from him. ตอนนี้เนี่ยคือพระองค์เจ้าเจตัญญาก็ทรงไปหาเขาแล้วก็ชอบแบบว่าซื้อจากเขาซื้อของเขา But Lord Chaitanya would always argue with Sridhar and say, oh, you're charging too much, your price is too high, you have to give me a lower price. พระองค์เนี่ยก็จะมีการบอกกับท่านสรีดานี้ว่าเธอเนี่ยคิดแพงไปแล้วนะเธอคิดกำไรเยอะไปแล้วเธอต้องลดราคาให้ฉัน And Sridhar would say, no, I'm giving you the same price as everyone. It's a very fair price. สรีดาก็จะบอกว่าไม่ใช่ฉันให้ราคานี้กับทุกคนมันเป็นราคาที่ดีที่สุดแล้ว And Lord Chaitanya would say, no, you're cheating me and I'm a Brahmana. And so this is very bad for you. You'll get punished for cheating a Brahmana. สรีดาก็จะบอกว่าโอ้ข้าเนี่ยเป็นบราหมณนะถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยหลอกข้าเนี่ยท่านก็จะได้รับผลบาปที่หลอกข้า And Lord Chaitanya would always argue and argue, go on arguing, and finally Sridhar would just say, all right, just take the bananas, just go, just take them. แล้วก็จะเถียงแล้วก็จะต่อราคาพระองค์เจ้าแต่เนี้ยก็จะกวนมากแบบนี้จนสุดท้ายคนขายเขาก็ต้องบอกว่าโอเคไม่เป็นไรเอาไปเลยไม่ต้องไม่คิดตังค์แล้วเอาไปเลย So in this way, Lord Chaitanya, he had a special rasa, a special dealings with Sridhar. But the other devotees, they didn't know about Sridhar. ในลักษณะนี้เนี่ยพระองค์เจ้าเจตเนียเนี่ยก็จะมีการแลกเปลี่ยนหรือความสัมพันธ์ที่ดีงามกับท่านสรีดาไว้แบบนี้แต่ไม่ใช่สาวกทุกคนรู้ถึงตรงนี้ So Lord Chaitanya told them about Sridhar, where he's living, and he said, go and tell him to come here. I want to give him some benediction. แล้วก็ครั้งนึงเนี่ยพระองค์เจ้าเจตเนียก็เลยบอกว่าไปเรียกคนนั้นให้มาที่นี่สิฉันอยากจะให้พรเขาบางประการ And when Sridhar came, then the Lord was telling Sridhar, ask, what can I give you? Would you like wealth? Would you like to have more land? Would you like to have some position in society? What would you like from me? แล้วก็พอเรียกท่านสรีดามาเนี่ยพระเจ้าเจตเนียก็บอกว่ามาเธอขอฉันมาสิเธออยากจะได้อะไรอยากจะได้ความมั่งคั่งทางวัตถุไหมอยากจะมีความสุขกับทางวัตถุไหมหรือมีความปรารถนาที่จะ
เป็นที่รู้จักของทุกคนอยากเป็นคนดังหรือว่าอยากจะได้อะไรในชีวิตบอกข้ามาสิ But Sridhar said, no, I don't want anything. I'm quite happy with my life. I don't need anything from you. แสดงท่านสรีดาเนี่ยก็จะบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยผมก็ค่อนข้างมีความสุขดีกับชีวิตความเป็นอยู่ของผมไม่ได้ต้องการอะไรจากท่านเลยครับ And then Sridhar said, if you'd like to give me something, then give me faith and devotion to your lotus feet. แต่ท่านสรีดาก็จะบอกว่าแต่ถ้าเกิดว่าพระองค์เนี่ยจะทรงอยากจะให้อะไรกับข้าพเจ้าจริงๆเนี่ยก็ทรงโปรดจงให้การริต้นเสียสละความจงรักภักดีและความศรัทธาต่อท่านเนี่ยให้มันเพิ่มพูนมากขึ้น So this is the pure devotee like Sridhar, that every day they're engaged in chanting the holy name, and they're so happy, they don't want anything else. อันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างของสาวกผู้บริสุทธิ์อย่างเช่นสรีดาที่พวกเขาเนี่ยไม่ต้องการอะไรไปมากกว่าการได้เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า And they don't even want liberation from the world. They don't want to become one with Krishna. และไม่ต้องการความหลุดพ้นจากโลกนี้ด้วยไม่ต้องการความเป็นหนึ่งกับกฤษณาเลย What do they want? They just want devotional service. เขาต้องการอะไรสิ่งที่เขาต้องการอย่างเดียวคือต้องการการอุทิศตนเสียสละรับใช้ All right, and then another example is given from the Narada Pancharatra, where it is said that any person who has done even a little bit of devotional service, then they don't care about material happiness. ในนารดาพัญชราตระได้กล่าวไว้ว่าผู้ใดที่ปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้แม้เพียงนิดเดียวจะไม่สนใจกับความสุขใดๆที่จะได้รับจากการปฏิบัติทางศาสนา Yeah, they don't care about happiness from religion or economic development or sense gratification or liberation. เขาจะไม่มีความสนใจกับการปฏิบัติตามศาสนาพัฒนาทางเศรษฐกิจการสนองประสาทสัมผัสหรือว่าความหลุดพ้นต่างๆ And they don't even care about any of the 5 kinds of liberation, not just becoming one, they don't care about even the 4 other kinds of devotional service. แล้วเขาเนี่ยจะไม่มีความสนใจกับความหลุดพ้นทั้ง5ประการนี้ไม่ใช่แค่จากความหลุดพ้นแค่ประการเดียวแต่ความหลุดพ้นทั้ง5เนี่ยเขาไม่มีความสนใจกับตรงนั้นเลย So this other kind of happiness, like material happiness or the happiness from liberation, this cannot even go into the heart of the pure devotee. แต่ความสุขจากการปฏิบัติศาสนาอื่นๆหรือว่าจากการพัฒนาเศรษฐกิจหรือการสนองประสาทสัมผัสอะไรต่างๆนี้เนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้เข้าไปในจิตใจของสาวกผู้บริสุทธิ์ The hearts of the pure devotees are so clean, they're so pure, they have no thought of material desire. สาวกจิตใจของสาวกผู้บริสุทธิ์เนี่ยมันบริสุทธิ์มากจนมันไม่มีแนวความคิดของโลกวัตถุนี้อยู่เลย So it is said that all the maidservants, the personal servants of a queen, just like a queen, she has many ladies who are serving her, waiting on her. And so said all the servants of the queen, they will follow the queen. Wherever the queen goes, they will go with the queen. ได้กล่าวไว้ว่าเหมือนกับสนมรับใช้ของพระราชินีที่เวลาพระราชินีจะไปไหนเนี่ยพวกนางสนมพวกนี้ก็จะเดินตามไปด้วยทุกที And wherever the queen goes, people are all giving her respect and offering obeisances to her. And so the maidservants, they're going with the queen. And it's like people are also respecting all the servants also. แล้วก็จากการที่เขาเนี่ยไปทุกที่แบบว่าพระราชินีไปที่ไหนทุกคนก็จะแสดงความเคารพทุกคนก็จะให้สิทธิพิเศษอะไรอย่างเงี้ยทำให้พวกที่ติดไปกับพวกราชินีนี้ด้วยเนี่ยนางสนมเนี่ยก็จะได้รับ
สิทธิพิเศษหรือได้รับความเคารพจากผู้อื่น So the same way, wherever the devotee goes, the happiness of the devotee will follow the devotee, that he will get happiness. He'll get happiness just like other people get happiness from economic development and sense gratification. So in the same way, the devotees will also get that happiness without thinking about it. แล้วก็อันนี้เนี่ยจากการที่เหมือนกันสำหรับสาวกก็เหมือนกันเลยแค่เขาเป็นสาวกผู้บริสุทธิ์แล้วเนี่ยความสุขต่างๆอันนี้เนี่ยก็อยู่กับเขาเหมือนเป็นนางสนมที่จะคอยไปรับใช้เขา The pure devotee doesn't want anything except service to Krishna. สาวกผู้บริสุทธิ์เนี่ยจะไม่ต้องการอะไรนอกจากการรับใช้คริชนา And even if the devotee maybe needs something, then Krishna will arrange it. The devotee doesn't have to ask Krishna. แล้วถ้าเกิดว่าสาวกเนี่ยต้องการอะไรก็แล้วแต่สาวกไม่มีความจำเป็นที่จะต้องถามคริชนาแล้วคริชนาเนี่ยจะจัดการให้ Because Krishna knows everything. He knows about the position of every devotee. You don't have to tell him. เพราะคริชนาเนี่ยทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วรู้ถึงตำแหน่งความต้องการของสาวกจึงไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องไปบอกอะไรมากนะ So devotee only wants service to Krishna, birth after birth. แต่สิ่งที่สาวกต้องการอย่างเดียวก็คือต้องการการรับใช้คริชนา All right, so we'll go ahead to the next section to hear about the rareness of pure devotional service. ในส่วนต่อไปก็เป็นหัวข้อที่ว่าการให้ตนเสียสละรับใช้หาได้ยากมาก Right? We heard about the happiness in devotional service, how there's the greatest happiness. Now we're going to hear also that it's very rare that we can do pure devotion service. ตรงนี้เนี่ยเราก็ฟังไปแล้วในส่วนของก่อนหน้านี้แต่ตรงนี้จะไปในส่วนที่ว่าการให้ตนเสียสละรับใช้เนี่ยมันหาได้ยากมาก It's not so easy because we're attached, we're conditioned to material life. มันไม่ง่ายเลยเพราะอะไรเพราะว่าเรามีความยึดติดแล้วก็อยู่กับชีวิตความเป็นอยู่ทางวัตถุมาก We talk about devotional service, but our devotional service is very mixed with our material desires. เราพูดเกี่ยวกับการให้ตนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์ก็จริงแต่ว่าการให้ตนเสียสละรับใช้ที่เราปฏิบัติอยู่เนี่ยมันเป็นแบบผสมกับความต้องการทางวัตถุเต็มไปหมด We need to wait to achieve pure devotional service. It doesn't come easy. It can take a long time. แล้วเราจะต้องรอเพราะมันจะไม่ได้มาเลยหรือไม่ได้เกิดขึ้นเลยมันใช้เวลานาน So Prabhupada explains here that he says, in the beginning of spiritual life, we do different kinds of austerities and penances. ในเซบวาในบาบอกว่าในช่วงเริ่มแรกของชีวิตทิพย์เนี่ยเราจะปฏิบัติสมถะและก็ความเพียรมากมาย And we will do these different things. Our purpose is we want to become self-realized. แล้วเราก็จะทำกิจกรรมนานาชนิดเพื่อที่จะให้เราเนี่ยบรรลุถึงความรู้แจ้งแห่งตน So in the beginning, when we first come to Krishna consciousness, we accept some austerities and we undergo penance, we do fastings. On the holy days, we may do fastings, and we may do more chanting, and we may do austerity like sleeping on the floor instead of sleeping in a soft bed. จากตอนเริ่มต้นเนี่ยเราก็อาจจะปฏิบัติสมถะเยอะแยะมากมายอย่างเช่นไม่นอนบนเตียงนอนบนพื้นอดอาหารถือศีลหลายประการเราจะทำทุกอย่าง
And then you want to also wake up early in the morning. It's a little austerity. แล้วก็การตื่นนอนตอนเช้าซึ่งถือเป็นความสมถะอย่างหนึ่ง So sometimes we do these things in the beginning of our Krishna consciousness. ครั้งเนี่ยเราทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยในตอนช่วงเริ่มต้นของ Krishna Disney We want to become self-realized. We want to advance. เราอยากจะพัฒนามาถึงระดับการรู้แจ้งตน So if we do these things, like we do austerities and penances, if we do them without any material desire, but still we may not be able to do devotional service. แต่ถ้าเกิดว่าเราถึงแม้เนี่ยเราทำวิธีกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการตื่นนอนถือศีลอดอะไรถึงแม้เราทำสิ่งเหล่านี้อยู่เนี่ยแต่ในขณะเดียวกันเราอาจจะไม่ได้ทำการริตนศีลสรับใช้ก็ได้ And if we try to do devotional service just simply on our own, alone, that's also not good. และถ้าเกิดเราอยากจะทำอยู่คนเดียวปฏิบัติการริตนศีลสรับใช้คนเดียวอันนั้นก็ไม่ถือว่าดีมาก Krishna doesn't give devotional service to just anybody. เพราะว่าคริชนาเนี่ยทรงไม่ได้ให้การริตนศีลสรับใช้ที่บริสุทธิ์กับใครได้ง่ายๆ Krishna he prefers to give people their material desires, give them material happiness. คริชนาเนี่ยจะให้ความสุขทางโลกวัตถุเนี่ยกับผู้คนง่ายกว่า And Krishna can easily give them liberation, but he doesn't easily give them devotional service. คริชนาจะให้ความหลุดพ้นกับพวกเขาก็ได้แต่ว่าคริชนาจะทรงไม่ได้ให้การริตนศีลสรับใช้ที่บริสุทธิ์กับเขาไปง่ายๆ So devotional service is only given through the mercy of a pure devotee. การริตนศีลสรับใช้ที่บริสุทธิ์เนี่ยจะได้รับผ่านจากพระเมตตาของสาวกผู้บริสุทธิ์เท่านั้น Without the mercy of the pure devotee, you cannot get the mercy of Krishna. ปราศจากพระเมตตาของสาวกผู้บริสุทธิ์แล้วเนี่ยเราจะไม่ได้รับคริชนา So if we want to get Krishna's mercy, you have to get the mercy of the pure devotee, and he will help you get the mercy of Krishna. ถ้าอยากจะได้รับพระเมตตาจากคริชนาก็ต้องพยายามให้ได้รับพระเมตตาจากสาวกผู้บริสุทธิ์เพราะว่าท่านจะช่วยเราให้เราได้รับพระเมตตาจากคริชนาได้ So then there's a quote from the Tantra Shastra where Lord Shiva is speaking to his wife Sati. อันนี้ก็มีสรุปที่นำมาอ้างอิงจากพันธชาสตรเป็นบทมนต์ที่พระศิวะพูดกับภรรยาของตน Lord Shiva is telling his wife Sati about how rare devotional service is. พระศิวะก็พูดกับภรรยาสตรีของตนเองว่าการริตนศีลสรับใช้เนี่ยมันหาได้ยากมากขึ้น So Lord Shiva says to his wife Sati, he said, somebody may be a very good philosopher and they can analyze all the different processes of knowledge. ท่านบอกว่าสตรีที่รักหากบุคคลเป็นนักปราชญ์ผู้เก่งมากสามารถวิเคราะห์วิชาความรู้แขนงต่างๆ So that person may be able to get liberation from the material existence. เขาอาจจะบรรลุถึงความหลุดพ้นจากการพัฒนาการทางวัตถุ And he may do the rituals which are told in the Vedas, and he may get elevated to the platform of heaven to be very pious. แล้วก็จะปฏิบัติวิธีกรรมบูชาที่ได้แนะนำไว้ในพระเวทแล้วก็ได้พัฒนาตนเองไปถึงระดับไปในโลกที่สูงกว่าอะไรอย่างไปโลกสวรรค์ And that way he's able to enjoy the comforts of material life. และจากบุญที่เขาทำมาเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถได้รับความสุขความสะดวกสบายทางวัตถุ But
even though he may have all these comforts of material life, he won't get devotional service. แต่ถึงแม้เขาจะมีความสุขสะดวกสบายทั้งหมดทางโลกวัตถุนี้ก็ตามเนี่ยแต่ว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้การอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์ He may do many rituals and sacrifices, but that won't get him devotional service. ถ้าเขาพยายามทำสิ่งเหล่านี้มากมายเนี่ยแต่ก็มันก็จะไม่ได้ช่วยให้เขาเนี่ยได้การอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์ And he may do these activities for many lives, many years, births, but he won't get devotional service. อาจจะทำสิ่งนี้เนี่ยหลายต่อหลายชาติแต่ก็ยังไม่ได้รับการอุทิศตนเสียสละรับใช้ So this way Lord Shiva is telling you how rare it is to get devotional service. ในลักษณะนี้เนี่ยพระศิวะก็ทรงบอกว่ามันแบบว่าหาได้ยากมากจริงๆแบบบริสุทธิ์ And then there's another quote from the Srimad Bhagavatam by Prahlad Maharaj. แล้วก็มีอีกทีหนึ่งในสริมัดภากัมที่กล่าวโดยปรหลาดมหาราช And Prahlad Maharaj is saying that if you just make your own effort to, or he said you may make your own effort, or you may do it by getting instructions from other people. But either way, you won't be able to come to the stage of devotional service. It doesn't matter if you try on your own or you do it by the help of others. You won't get devotional service. ท่านเนี่ยบอกว่าถึงแม้เนี่ยเธอจะพยายามทำด้วยตัวเธอเองท่านปรมาก็ได้บอกว่าด้วยความพยายามส่วนตัวหรือด้วยคำสั่งสอนของผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าเราไม่สามารถบรรลุถึงระดับแห่งการที่ตนเสียสละรับใช้ได้ And the only way you get devotional service is when you get the blessing, when you get the dust of the lotus feet of the pure devotee. เราต้องรับพรจากละอองธนูพระบาทรูปดอกบัวของสาวผู้บริสุทธิ์ที่เป็นอิสระจากมลทินแห่งความปรารถนาทางวัตถุทั้งปวง And that person, that pure devotee, has to be completely free from all material desires. สาวกท่านนั้นเนี่ยจะต้องไม่มีความปรารถนาใดๆทางโลกวัตถุ So if you get the blessings of that kind of persons, then you may get devotional service. ถ้าเราได้พระเมตตาจากสาวกประเภทนั้นเนี่ยเราจะสามารถได้รับการอุทิศตนเสียสละรับใช้แบบบริสุทธิ์ได้ And then another example is given from the 5th canto Srimad Bhagavatam, 6th chapter, verse 18, where Narada Muni is speaking to Maharaj Yudhisthira. แล้วก็มีอีกที่หนึ่งจากในสริมัดภากัมภาคที่5บทที่6สโลก18เป็นตอนที่สุคเดวโกสามีทรงกล่าวกับมหาราชปริชิต Yeah. No, Maharaj Yudhisthira. เอามหาราชยุดิสธี Narada Muni says to Narada Maharaj Muni. Yudhisthira. เป็นตอนที่นารมุนีเนี่ยกำลังกล่าวกับมหาราชยุดิสธี So Narada Muni says to Maharaj Yudhisthira, he said, it is Lord Krishna, who is also known as Mukunda, who is the eternal protector of the Pandavas and the Yadus. กษัตริย์ที่รักองค์พระควานคริชนาทรงมีพระนามว่ามุคุนดะทรงเป็นผู้ปกป้องพันดวะและยาดูนิรันดร So Lord Krishna has many names, and Mukunda is one of Krishna's names. Mukunda means one who can give mukti, liberation. Lord Krishna can give liberation. แต่ตรงนี้เนี่ยเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งของคริชนาคือมุกุนดะ
ซึ่งมุกุนดาเนี่ยเป็นอีกชื่อหนึ่งของคริชนาซึ่งมีความหมายว่าผู้ที่สามารถให้ความหลุดพ้นได้ These sometimes people think that only they don't. People don't always understand how Krishna can have so many names, because all of these different names describe the different qualities of Lord Krishna. บางคนเนี่ยผู้คนก็จะไม่สามารถเข้าใจว่าโอ้ทำไมคริชนาถึงมีชื่อเยอะขนาดนี้ซึ่งแต่ละชื่อของพระองค์เนี่ยพูดถึงคุณสมบัติแต่ละประการของพระองค์ So Narada Muni is describing how Lord Krishna protects not only the 5 Pandavas and their family like Draupadi and Kunti, but he also protects the Yadus. ปกป้องคุ้มครองเนี่ยไม่ใช่กับแค่พวกพันเดวะพวกดรุปตีอย่างเดียวแต่ว่าให้ความคุ้มครองกับทั้งราชวงศ์ยดู In the Yadu dynasty, so all the Yadus, they're his family members. เพราะว่าความจริงเนี่ยพวกคริชนาเนี่ยทรง And the Pandavas are friends with the Yadus. They help each other. แล้วพวกกัน So there's a very close relationship between the Pandavas and the Yadus. They're both devotees. มีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกันมากทั้งคู่ And Lord Krishna takes care of both them, both the Yadus and the Pandavas. แต่คริชนาเนี่ยก็ดูแลทั้งสองฝ่ายทั้งยาดูด้วยทั้งพันเดวะด้วย And Narada Muni tells Maharaj Yudhisthira that he is also, he meaning Lord Krishna, is also your spiritual master and instructor in every respect. นารามุนีก็ยังบอกกับมาราปริชิตต่ออีกว่าความจริงแล้วเนี่ยคริชนาเนี่ยทรงเป็นผู้นำของพระเจ้าเป็นพระอาจารย์ทิพย์ที่คอยสั่งสอนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้แล้วก็เป็นพระองค์เดียวที่ควรค่าแก่การบูชา Maharaj Yudhisthira is older than Lord Krishna, so Lord Krishna would come and he would touch the feet of Maharaj Yudhisthira, and he would also bow to Bhima, because Bhima is also older than Krishna. มหาราชยูดิสตีเนี่ยอาวุโสกว่าคริชนาแล้วก็บีมาเนี่ยก็อาวุโสกว่าคริชนาเช่นกันเพราะฉะนั้นในเวลาเจอเนี่ยคริชนาจะแสดงความเคารพโดยการสัมผัสไปที่เท้า But Krishna was the same age as Arjuna. They would be equal and they would embrace each other. And Nakula and Sahadev, they're the younger Pandavas, they would come and bow to Krishna. แล้วก็สำหรับพวกที่อยู่ในสำหรับออร์จูนาเนี่ยกับคริชนาเนี่ยจะกอดกันเพราะว่าอายุเท่ากันส่วนนากุลกับสหเดชเนี่ยเพราะเขาจะอายุน้อยกว่าเพราะฉะนั้นก็จะจับเท้าของคริชนา So even though we see that Krishna is younger than Maharaj Yudhisthira, still Narada Muni said, he is your spiritual master. So the spiritual disciple. ตรงนี้เนี่ยบอกว่าถึงแม้ว่ามหาราชนารามุนีบอกว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นพระอาจารย์ทิพย์ของท่านอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในเทอมของพระอาจารย์ Narada Muni said that he is the only worshipable God for you, meaning worship. You don't have to worship any other gods. เพียงองค์เดียวที่พระองค์เนี่ยควรบูชา You see, sometimes people worship many gods, but Narayana. เพราะบางครั้งเนี่ยผู้คนเนี่ยจะพยายามบูชาเทพหลายองค์มากแต่ตรงนี้เนี่ยนารามุนีพูดอย่างชัดเจน And Narada Muni said, Lord Krishna is very dear to you and very affectionate to you, and he is the director of all your activity. แต่ว่าคริชนาเนี่ยใจดีมากแล้วคริชนาเนี่ยเป็นผู้ที่น่ารักและพระองค์เนี่ยทรงควรค่าแก่การบูชา Lord Krishna is in the heart of everyone of us. แล้วก็คริชนาเนี่ยอยู่เป็นเหมือนกับองค์อภิวิญญาณที่อาศัยอยู่ในหัวใจของทุกสิ่งมีชีวิต
คอยนำทาง And Narada Muni says he directs not only our activities as an individual person, but also as family members, all of our activities in the family. แต่แล้วท่านเนี่ยก็เป็นทั้งในส่วนตัวแล้วก็เป็นทั้งในส่วนของครอบครัวด้วยเช่นกัน And then Narada Muni adds something really very wonderful, and he says that he sometimes carries out your orders. He's telling Maharaj Yudhisthira, sometimes Krishna takes orders from you, just as if he were your messenger. และบางครั้งเนี่ยท่านก็รับเอาคำสั่งจากท่านด้วยนะบอกว่าพระชาก็ทรงรับเอาคำสั่งจากมหาราชยูดิสตีร์ด้วยเป็นผู้ทรงสารให้ในบางครั้ง So Maharaj Yudhisthira, that Lord Narada Muni says to Maharaj Yudhisthira, he said, you are so fortunate because for all of these favors given to you by Krishna, you could never think of, you could never even dream of them. แล้วก็บอกว่าท่านก็จะพูดถึงนามันก็จะบอกว่าเธอเนี่ยโชคดีมากๆเธอรู้ไหมว่าสิ่งที่เธอได้มาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่องค์พระว่าทรงประทานให้ซึ่งบุคคลอื่นๆเนี่ยไม่กล้าแม้แต่ที่จะฝันด้วย Yeah, Lord Krishna took personal care of the Pandavas, just like in the battle of Kurukshetra. There were many occasions when their lives were in danger, but Lord Krishna protected them. เพราะฉะนั้นแล้วจึงเห็นกับพวกเขาเนี่ยโชคดีมากๆเพราะว่าคริชนาพระองค์เองเนี่ยดูแลพวกเขาเป็นการส่วนตัวซึ่งในตอนนั้นเนี่ยมันมีหลายคนที่แบบต้องการความช่วยเหลือเยอะมากแต่พระองค์ก็ทรงเลือกที่จะช่วยเขา There were 100 sons of Dhritarashtra. They were all killed in the battle of Kurukshetra. ดิตราชราเนี่ยมีลูก100 คนทั้ง100 คนโดนสังหารหมดในสนามรบกุรุเชตร But the Pandavas were not harmed. They survived. แต่พานดาวาเนี่ยไม่ได้รับความเดือดร้อนอะไรเพราะเขาสบายดี And so Maharaj Yudhisthira became the ruler. He ruled the entire world. และมหาราชยูดิสตีร์เนี่ยก็เป็นผู้นำเป็นจักรพรรดิของทั้งโลก And Lord Krishna is going as a messenger sometimes on behalf of Maharaj Yudhisthira. และกฤษณะเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับผู้ส่งสารให้กับมหาราชให้กับมหายูดิสตีร์ด้วย So we should just try to understand how very fortunate Maharaj Yudhisthira was. เราต้องเข้าใจก่อนว่ามหาราชยูดิสตีร์เนี่ยมีความโชคดีมากขนาดไหน But we should understand this doesn't happen to many people. This was very, very special. แต่เราต้องเข้าใจก่อนว่านี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนเกิดขึ้นกับบุคคลที่พิเศษมากจริงๆ Krishna easily gives liberation to somebody. ถ้าใครต้องการความหลุดพ้นเนี่ยกฤษณะให้ไปเลยง่ายดาย But he doesn't give devotional service so easily. He won't give devotional service. แต่ว่าสิ่งที่กฤษณะจะให้ยากมากที่สุดก็คือการริตนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์ต่อ He's not going to give devotional service because he knows if he gives devotional service, he becomes controlled by that devotee. ทำไมท่านถึงไม่ให้สิ่งนี้อย่างง่ายดายก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าให้เนี่ยก็จะกฤษณะเนี่ยก็ต้องคอยติดตามดูแลชีวิตทั้งชีวิตของสาวกผู้นั้น Just like Mother Yashoda, she could tie up Krishna. เหมือนกับคุณแม่ยโชดาที่สามารถมัดกฤษณะได้ And Arjuna, Krishna became his chariot driver. อร์จุนาที่กฤษณะเนี่ยกลายเป็นคนขับราชรถให้ So Krishna becomes the servant of his devotees. กฤษณะเนี่ยจะกลายเป็นคนรับใช้
สาวกของพระอ So งค์ it's very rare to get devotional service. ซึ่งเป็นการยากมากที่จะมีการอุทิศตนเสียสละรับใช้ So if someone has got devotional service, they should be understood to be very, very fortunate. เพราะฉะนั้นใครที่มีการอุทิศตนเสียสละรับใช้ต่อพระองค์เนี่ยเขาต้องรู้เลยว่าเขาเนี่ยโชคดีมากๆ All right, we'll stop here. We'll ask if there's any questions. เราก็จะจบคำบรรยายเพียงเท่านี้ในวันนี้นะคะก็จะถามว่าใครมีคำถามอะไรหรือเปล่า Yes, Guraj from Rajendra. Hare Krishna Maharaj， 感谢你甜美的讲课，感谢翻译。我的问题是 ，My question is， 奉爱服务是喜乐的，但我们目前现在的服务感觉不到喜乐，因为内心的 anartha 那危机 anartha， 所以呢，现在我们做服务感觉不到喜乐，所以做的比较机械。那么在没有喜乐的情况下，怎么能维系做奉爱服务？我们靠什么能够维系这个继续做奉爱服务，在没有体验到喜乐的？ So Rajendra Prabhu's question is that devotional service is happiness. There's a lot of pleasure in devotional service. But at this moment, we may not be experiencing devotional service. So is this because of our anarthas? Is this we have to destroy the anarthas? And how are we meant to maintain devotional service in order to get the real happiness? When we're not getting the happiness, how can we maintain devotional service? Because we're not getting any happiness just now. คำถามของโปรจีนะคะถามว่าตรงนี้เนี่ยบอกว่าการอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยให้ความสุขกับเรามากไปมหาศาลแต่ว่าอาจจะตอนที่เราปฏิบัติอยู่ตอนนี้เนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้มีประสบการณ์กับความสุขตรงนั้นนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าอนาถะหรือว่าสิ่งไม่ดีที่มันอยู่ในจิตใจเราหรือเปล่าตรงนั้นเป็นเหตุหรือเปล่าแล้วเราจะทำยังไงให้เราเนี่ยปฏิบัติในกฤษณจิตสำนึกได้ถึงแม้เราจะยังไม่ได้รับความสุขตรงนั้นเนี่ยในเวลานี้ Well, that happiness of pure devotional service, that is the happiness which is achieved at the level of Bhava Bhakti. That is a very special type of happiness. But we are getting relief from material distress. ความสุขจากการปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่กล่าวไปเมื่อกี้นี้เนี่ยมันอยู่ในระดับบาวบัคติซึ่งมันเป็นระดับที่สูงขึ้นไปมากแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมีความสุขที่เรารู้สึกเหมือนเราเป็นอิสระจากความทุกข์ทางวัตถุเนี่ยไอความรู้สึกตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถมีประสบการณ์ได้ We cannot say there's no happiness in devotional service, although our devotional service may not be so pure, and so we may not be so advanced, we're not on the level of Baba, but there is still some happiness there. เราจะบอกไม่ได้ว่าเราไม่ได้มีความสุขเลยอะไรแบบนั้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็อาจจะมีความสุขได้อยู่บางประการแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ความสุขในระดับสูงสุดในระดับบาวะขนาดนั้น There has to be some pleasure there in every activity. Without pleasure, then we won't be able to keep doing the activities. There has to be some happiness from it. อาจจะต้องมีความสุขบางประการอยู่ในกิจกรรมนั้นเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีความสุขเลยเนี่ยเราก็คงจะทำมันได้ไม่ตลอด So we experience happiness just like taking nice prasadam. We can enjoy the prasadam, we feel happy. We experience happiness in kirtan, we feel some pleasure there. เรามีความสุขอยู่จากการทำกิจกรรมอย่างเช่นเวลาเรากินประสาดัมเนี่ย
เราก็มีความสุขจากรสชาติของอาหารทิพย์แต่ว่าเราทำเกียรตันเนี่ยเราก็มีความสุขกับการร้องเพลง There's the greatest happiness there when we develop love for Krishna, when we come to the platform of Bhava and we get free from all the anarthas, then we will experience the highest happiness. เราจะมีความสุขในระดับสูงสุดได้ก็เมื่อเราเนี่ยพยายามพัฒนาความรักต่อ Krishna พยายามพัฒนาความรู้สึกและการริตนต่อพระองค์เมื่อเรามาอยู่ในระดับบาป So that kind of happiness, that is rarely achieved. It's not so easy to come to that stage of happiness. อันนั้นเนี่ยเป็นความสุขประเภทที่หาได้ยากมากไม่ใช่แบบหาง่าย But there's some happiness in engaging in devotional service. แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้มีความสุขเลยก็ได้มีความสุขอยู่ And we have to keep hearing the philosophy of Krishna consciousness, and we have to understand that we may not have come to the highest level of devotional service yet, but in the future we can go on to come to that level of pure devotion and experience that highest happiness. ถึงแม้ตอนนี้เนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้พัฒนามาถึงระดับนั้นแต่ว่าเราก็ควรที่จะฟังเกี่ยวกับความการพัฒนาในชีวิตที่แบบนี้ไปเรื่อยๆเพื่อที่วันหนึ่งเนี่ยเราจะพัฒนามาได้แล้วก็มาถึงระดับนั้นได้ในวัน The example is given just like the mango. The mango is green, but gradually the mango becomes ripe. And as the mango becomes ripe, it becomes so sweet and so nectarian. เหมือนกันกับมะม่วงเนี่ยเมื่อมันถึงเวลาของมันสุกพอดีแล้วเนี่ยเวลาเราไปกินมันแบบสุกพอดีมันก็จะหวานฉ่ำอร่อย So similarly with our devotional service. Our devotional service it's not so ripe yet, but the fruit is there. We're on the path and we're following the right process. We just have to continue. We just have to keep going. And in course of time, gradually we will come to that higher level and experience that higher happiness, that highest happiness. เราก็เหมือนการปฏิบัติในวิธีทางของเราเราก็กำลังปฏิบัติอยู่เราก็เหมือนกับมะม่วงที่กำลังจะเจริญเติบโตอยู่แต่มันแค่ยังไม่ได้สุกแค่นั้นเองเราก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราก็ต้องทำมันไปอย่างต่อเนื่องหรือว่าทำมันไปเรื่อยๆแล้วเมื่อถึงเวลาเนี่ยวันหนึ่งเราก็จะสุกพอดี All right. So there's another question there. Yes, Ganesh. From Shaya. เชิญเลยค่ะ Hare Krishna, Guru Maharaj, Dhanyavad Pranam, please accept my humble obeisances, all glory to Srila Prabhupada. อาจารย์นะคะพี่สงสัยในนาราดาพัญจาราตะที่บอกว่ามีความหลุดพ้นทั้ง5อย่างอะค่ะอยากจะทำกรุมาราชว่าความหลุดพ้นทั้ง5อย่างเนี่ยคือมีแบบไหนบ้างอะเจอไหม It's a the 5 kind of liberation, Guru Maharaj. So what are those? What are the 5 kinds of liberation? Yes. Okay, first of all, to become one with the Supreme. อันแรกก็คือการเป็นหนึ่งเดียวกับองค์พระขวาย Then to live on the same planet with the Lord. 2ก็คือการอยู่ในโลกเดียวกันกับองค์พระขวาย To be an associate of the Lord. เป็นผู้ที่ได้รับพบหาสมาคมกับองค์พระขวาย To have the same bodily features as the Lord. แล้วก็มีร่างกายรูปลักษณ์ที่เหมือนกับองค์พระขวาย And to enjoy the same opulences as the Lord. แล้วก็ได้สนองความสุขกับความมั่งคั่งเหมือนกับองค์พระขวาย So a devotee
usually he will never accept the happiness of becoming one with the Supreme, because there's no hope to do devotional service. สำหรับสาวกแล้วเนี่ยจะไม่ต้องการความเป็นความหลุดพ้นในการที่จะได้เป็นหนึ่งกับพระเจ้าเพราะว่าที่นั่นตอนในนั้นเนี่ยจะไม่มีการอุทิศตนเสียสละใช้ต่อพระองค์อาจารย์เป็นความสาวกจะไม่ต้องการนะ But the other four kinds of devotional service, they may be acceptable by a devotee, but he doesn't desire them. แต่ว่าอย่างอื่นแบบระดับ4เนี่ยก็อาจจะยอมรับได้แต่ว่าต้องก็จะอยากจะปฏิบัติการด้วยตนเสียสละรับใช้อยู่ But if Krishna puts him in that position, then he will take it. Yeah, of course, wherever he goes, wherever Krishna wants him to go. ถ้าเกิดว่า Krishna เนี่ยจะให้อยู่ในตำแหน่งนั้นเนี่ยก็โอเคสาวก็จะรับเอาสิ่งนั้นมาไว้เพราะว่าเขาจะไปตามที่Krishna ต้องการ Yes. Understand, Chai? Yes ครูมาราชอาจารย์นะคะพี่สงสัยในข้อ4อะค่ะที่มีรูปลักษณ์เหมือนกับปักกวานน่ะเราจะสามารถมีรูปลักษณ์เหมือนปักกวานได้หรอคะ คำถามของพี่ Can we have the same form like the Lord? Yes, you can have four-arm form like the Lord. มีได้ค่ะมี4กองเหมือนพระองค์ And all the people in Vaikuntha, they all have four-arm forms. ที่ไวกุนตาเนี่ยทุกคนจะมี4กองเหมือนกับพระองค์เหมือนหมดเลย But there's only some difference, small difference. There's one hair on the chest of the Lord. So that's a special hair. It's not on anybody else's chest. แต่ว่าองค์ที่เป็นพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยจะมีเหมือนขนอยู่บนอกอยู่เส้นหนึ่งซึ่งอันนั้นบ่งบอกถึงความเป็นพระองค์ซึ่งคนอื่นๆเนี่ยจะไม่มี And there's a special jewel also called Kastuba, which is only worn around the neck of the Lord. แล้วก็มีอัญมณีที่ชื่อคัสตูบะซึ่งอันนั้นมีที่พระองค์อย่างเดียวมีที่คอของพระองค์อย่างเดียวซึ่งไม่มีใครก็ไม่มี So often when devotees first go to Vaikuntha, they don't know who is the Lord because everyone looks like the Lord. ฉะนั้นเวลาสาวกได้รับความหลุดพ้นไปที่โลกไวกุนทะเนี่ยเขาจะไม่รู้ว่าใครคือพระเจ้า And they all have four arms and they look very nice. เพราะทุกคนมี4กรเหมือนกันหมด Okay. Okay, Guru Maharaj. Thank you for your explanation. Hare Krishna. Hare Krishna. Vaishnavi has a question. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. We read about Kolavecha Sridhar. He was a very poor man. If we become poor, then is it like we should not try to improve our economic condition? Because we will be bothered about how to maintain the family. And if we are very poor, then we cannot invite devotees to give them prasadam. It can be how to take this, Guru Maharaj. มันดีก็พูดถึงความจนนะคะว่ามันก็ท่านสรีดาร์เนี่ยที่ท่านเนี่ยเป็นตัวอย่างของคนนิสัยที่ไม่มีอะไรแล้วก็ไม่ได้พยายามที่จะพัฒนาอะไรมากทางด้านการเงินของตัวเองเลยมันจะบอกว่าถ้าเกิดเราแบบว่าเป็นสาวแบบไม่มีเงินอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยปฏิบัติได้ยากขึ้นไหมอย่างเช่นเราจะชวนให้สาวมากินข้าวที่บ้านไม่ได้หรือว่าร่วมกิจกรรมหลายๆอย่างไม่ได้ So Kolaveka accepted everything. Kolaveka Sridhar, he accepted everything as his karma. He explained when Lord Chaitanya asked him to ask a benediction, he said, no, I just want to continue as I'm doing. He said, I have my karma, it's my karma to be like this. ตอนที่พระเจ้าเจตญาเนี่ยเรียกไปเนี่ยแล้วก็บอกว่าเธออยากจะได้อะไรฉันจะพร้อมจะให้อะไรแต่ว่าเขาไม่ได้ขออะไรมาเขาบอกว่าผมก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่กับสิ่งที่ผมเป็นแล้วผมก็ยอมรับทุกอย่างนี้ว่าเ
เป็นเพราะว่ากรรมที่ผมเคยทำมาทำให้ผมเนี่ยต้องมารับอย่างนี้ผมก็โอเค And he said, the bird lives in its nest in the tree, and the king lives in his palace. He said, everyone has different karma. แต่ท่านก็จะให้ตัวอย่างบอกว่านกเนี่ยอาศัยอยู่บนรังนกที่อยู่บนต้นไม้แต่ว่ากษัตริย์เนี่ยอาศัยอยู่ในราชวังอันนี้ก็สืบเนื่องมาจากผลกรรมของแต่ละคน So Sridhar said, I have my karma. It's my karma not to have a lot of wealth, but I'm very happy. I chant the holy name and I worship Mother Ganges with whatever income I get. 50% I always use to worship Mother Ganga. เราบอกว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นมาจากผลกรรมของข้าที่ข้าจะต้องได้มารับแบบนี้แต่แล้วข้าก็ทำมันอยู่ก็คือข้าทำธุรกิจในน้อยๆอะไรที่ข้าได้มาเนี่ย 50% ข้าก็จะเอาไปใช้ในการบูชาพระแม่ของข้าแต่ส่วนที่เหลือข้าก็จะมาใช้ในความจำเป็นแค่นี้ This is my happiness. อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสุขของข้าพเจ้านะ So we see devotees like that when they're offered some benediction, they don't want anything. Prahlad Maharaj was also offered benediction by Lord Nrsingadev, and Prahlad said, no, I'm not a businessman. I didn't worship you just to get some benediction. เหมือนกันกับปรมา ราชที่ตอนที่พระองค์เจ้านรสิงห์คือแบบพึงพอใจมากๆแล้วบอกว่าจะเอาอะไรอยากได้อะไรท่านก็จะบอกว่าข้าไม่ได้จะอยากได้อะไรเพราะข้าไม่ได้เป็นนักธุรกิจที่จะทำอันนี้เพื่อท่านแล้วก็ให้ท่านมาจ่ายมาทำอันนี้เพื่อข้า So these are very great devotees, very advanced stage of devotional service. They have no material desires. เพราะฉะนั้นพวกท่านเนี่ยเป็นสาวกที่พัฒนามากๆแล้วไม่มีความต้องการใดๆทางโลกวัตถุ If Krishna wants to give them wealth, of course they may accept it. But if Krishna doesn't give them wealth, they don't complain. ฉันอยากจะให้สมบัติเนี่ยเขาก็จะยอมรับถ้าคริชนาไม่ให้เขาก็จะไม่ได้ว่า And they don't ask Krishna. Even when Krishna asks them, is there anything you need? They don't ask. Just like Sudama went to Dwarka, he didn't ask Krishna for anything. เหมือนกับสุดามาเหมือนกันที่เขาไปหาคริชนาที่ดวารกันสาวกของคริชนาจะไม่ได้ขออะไรจากพระองค์ถึงแม้ขอได้แต่ว่าจะไม่ได้ขออะไรจากพระองค์ But Krishna gave him everything. คริชนาก็ให้เขาทุกอย่าง So Sudama accepted everything in the mood of renunciation, not for his own enjoyment, but for the service of Krishna. แต่ว่าสุดามาก็ยอมรับมันไว้ไม่ใช่เพราะว่าความสุขของตัวเองแต่ว่าเพื่อที่จะให้เพราะมันเป็นความต้องการของคริชนาที่อยากจะ And we see Lord Chaitanya's prayers also. Lord Chaitanya's Shikshastikam prayers. He said, I don't want wealth, I don't want followers, I don't want honor and respect. I just simply want devotional service, birth after birth. แล้วก็บอกว่าข้าเนี่ยไม่ได้ต้องการพระองค์เจ้าเจตญาในศิษฐาสกรรมท่านก็บอกอยู่ว่าข้าเนี่ยไม่ได้ต้องการความสุขสบายทางวัตถุไม่ได้ต้องการความสวยงามทางโลกวัตถุแต่อย่างใดความสมบัติทางโลกวัตถุแต่อย่างใด So we may say, well, why don't we ask money? Then we can use it for devotional service. เราจะบอกแล้วทำไมเราไม่ขอเงินล่ะเพราะว่าเงินนั้นเนี่ยเรามาใช้ในการอุทิศตนเสียสละรับใช้ได้ But devotional service doesn't depend on material things. It doesn't depend on having money. You can do devotional service without money. แต่ว่าการอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินอย่างเดียวเพราะว่าเราสามารถทำการอุทิศตนเสียสละรับใช้แบบไม่ใช้เงินก็ได้ So a devotee doesn't like to take service from Krishna. He likes to give service to Krishna. สาวกเนี่ยจะไม่ได้อยากจะให้คริชนาเนี่ยมารับใช้ตัวเองแต่ว่า
อยากจะเป็นผู้รับใช้ให้กับพระองค์มากกว่า It's not the business of a devotee to ask Krishna to give, to take from Krishna. Devotees like to give everything to Krishna. สาวกเนี่ยจะอยากจะให้คริชนามากกว่าไม่ได้อยากจะเอาอะไรจากคริชนา Okay. Rajendra has another question, is it? Rajendra? Yes, Maharaj, there are 3 questions from Chinese devotees. Okay. The first question from Xi'an Zhenzhen. Hare Krishna, my dear Guru Maharaj, could you accept my obeisance at your sweet lotus feet? And my obeisance to all the devotees. My question is, among the 4 basic principles, there is one is there should not have illicit sex, because illicit sex can destroy the cleanness. What's the meaning cleanness? Is referred to impure desire? Would you please explain to me? Thank you. 4项基本原则，非法性生活会破坏洁净。这里的洁净指的是不纯洁的欲望吗？不是特别清楚，请咕噜对这个原则讲一下，感恩咕噜。Well, there is cleanliness both internally, in other words, in the mind, and there's also cleanliness externally, physically, in the body. Archana. อันนี้เนี่ยพูดถึงว่าการรักษาศีล4 ข้อเนี่ยการที่แบบว่าไม่ให้มั่วสุมทางเรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ยมาจากอาการที่มันจะแบบว่าไม่สะอาดอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยไม่ช่วยอธิบายเพิ่มเติมให้หน่อยก็ต้องว่ามันจะมีความสะอาดอยู่2 ประเภทก็คือความสะอาดภายนอกกับความสะอาดภายใน So illicit sex can be both gross and subtle. It means that within our mind we may be thinking about enjoying the opposite sex. So that is subtle. Our mind becomes contaminated by thinking in this way. เพราะฉะนั้นการคิดเรื่องเพศการจบปักเป็นเรื่องเพศสัมพันธ์ก็เหมือนกันบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีแนวความคิดที่อยากจะสนองความสุขทางเรื่องเพศสัมพันธ์จากความคิดเนี่ยอันนั้นก็หมายความว่ามันทำให้จิตใจของเราอยู่ในมีมลทิน And then the actual physical act of sex, that's gross, so that contaminates the body as well as the mind. แล้วก็อีกอย่างเนี่ยก็คือการที่ปฏิทำสิ่งนั้นไปเลยก็คือใช้ร่างหยาบเนี่ยไปกระทำซึ่งอันนั้นเนี่ยจะทำให้ทั้งร่างกายและจิตใจเนี่ยถูกพันธนาการกัน Of course, we're talking about illicit sex, but there is sex also according to religious principles. And when people do sex according to religious principles, that is purifying. อันนี้เนี่ยเราพูดถึงการที่แบบว่าเพศสัมพันธ์แบบผิดศีลธรรมแต่ว่าความจริงเนี่ยมันมีเพศสัมพันธ์แบบถูกศีลธรรมด้วย People will do the Garbhadan Samskar and they will chant Hare Krishna 50 rounds and they will try to have a Krishna conscious child. จะมีรูปแบบว่าสาวกก็จะมีการสวดภาวนา50 รอบแล้วก็จะทำจิตสำนึกให้ดีๆแล้วก็จะเชิญดวงวิญญาณที่ดีเนี่ยมาเกิด So to have a good child, to give birth to a good child, this is one of the duties of a woman. They should give birth to a nice child and bring the child up in Krishna consciousness. แต่อันนี้นะก็เป็นหน้าที่ของผู้หญิงด้วยที่จะต้องมีลูกแล้วก็ทำลูกให้เป็นสาวกที่ดี But if one engages in a sex which is not according to religious principles, then may become contaminated. แต่ถ้าบุคคลเนี่ยทำเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ได้มีหลักศาสนามาอยู่ด้วยนะอันนั้นเนี่ยก็จะเป็นแบบผิดศีลธรรม
Right? What's the other question? Hi, Yoganti, Rajendra. The second question from Nityananda Ramdas. Hare Krishna, Guru Maharaj, please open my heart, most and at your lotus feet. What's the difference between the bhakti and prema? What's the relationship between bhakti and prema? อะไรคือความแตกต่างระหว่างบัคติกับเปรม Well, bhakti is, we're talking about the process of bhakti yoga. Now, there's a process of bhakti yoga, different stages of bhakti. We're hearing, for example, today about sadhana bhakti, and then bhava bhakti, and then prema bhakti. ตรงนี้เนี่ยบัคก็จะมีหลายระดับก็จะมีในส่วนของสาธนาบัคติบาวบัคติแล้วก็เปรมบัค Yeah, different levels of bhakti, devotional service. But prema means love of God. It's the highest level of bhakti, to experience love of God. Prem is a quality. It's only in the spiritual world. It's a very rare thing here in the material world. We speak about love in the material world, but love in the material world is not real love, it is simply lust. But real love is prem. การพูดถึงความรักในระดับเปรมบัคติเนี่ยมันเป็นระดับที่แบบว่าสูงมากๆแล้วก็มันไม่ให้เห็นในโลกวัตถุซึ่งความรักที่เราเรียกกันในโลกวัตถุเนี่ยอันเนี้ยแล้วมันจะเป็นพื้นฐานในความตัณหาหรืออะไรอย่างงี้มากกว่า So Chaitanya Mahaprabhu used to say that the goal of life is to develop prem punato mahan. The goal of life is to develop love of God, love of Krishna. Prem means to love Krishna. ตรงนี้แต่ก็จะบอกไว้ว่าความจริงแล้วในการพัฒนาความรักคือควรที่จะมีไว้ให้สำหรับความรักต่อคริชนาเท่านั้น And bhakti means devotion to Krishna. So devotion can be on many different levels. And the perfection of devotion is prema. แล้วก็บัคติเนี่ยคือมีไว้ให้สำหรับคริชนาก็คือบัคติเนี่ยอาจจะมีเรื่องเสียสลับใจแล้วก็พยายามแบบไปแต่ว่าความรักเนี่ยคือมีให้กับคริชนา Yes. Shaigavanti, one more question. Yeah, the last question is from Xiangxiang Eng-Thai. My obeisance to Guru. Pure devotional service is rare to obtain. In XP 6.325, emphasize among the million of the perfect liberated souls, it's very hard to find one pure devotee. Is it very difficult for us to attend the pure devotional service? Is it very difficult? 在很难找到一位纯粹奉献者，就觉得我们想达到纯粹奉爱福，是不是太难了吗 ？Okay, thank you. Yeah. Well, we have to understand these are very rare. We say that these have the human body. So to have the human body is very rare. And of those people who have a human body, it's very rare to get the association of devotees are very rare. And of those who've got the association of devotees, then there's that is the idea. So we're all fortunate because we've got the association of devotees. Archana? จากการวิต้นเสียสละรับใช้เนี่ยการวิต้นเสียสละรับจะได้จากการที่เราเนี่ยพบหาสมาคมกับเราผู้บริสุทธิ์ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันเป็นโอกาสที่น้อยมากๆแต่โอกาสที่น้อยมากๆนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสที่มันเป็นพระเมตตาของ
ของคริชนาด้วยเช่นกันที่จะทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสในการคบหาสมาคมกับสาวกผู้บริสุทธิ์พอแล้วโอกาสตรงนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยพัฒนาความรักต่อพระองค์ไปได้ So we're very fortunate to get the association of devotees. We should take advantage of the association of devotees to become better, to improve our devotional service and to come to the perfectional stage. แต่เราก็ควรที่จะฉวยโอกาสจากเวลาที่เราเนี่ยได้พบหาสมาคมกับสาวกผู้บริสุทธิ์เพื่อให้ตัวเราพัฒนาขึ้นได้แต่ก็ถึงเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ You're already fortunate. You just have to become even more fortunate. เราถือหรือว่าโชคดีแล้วเราก็ต้องพยายามให้โชคดีเพิ่มไปอีก Okay, Hare Krishna. Krishna. Any other questions here, Archana? No more Gurudev. Okay, so thank you very much for your translation. Thank you, Guru Maharaj. We Thank thank you. also the Chinese devotees for their questions. Yes. Okay, Srila Prabhupada ki jai. Jai. Gaur Guru Maharaj Bhakta Vrinda ki jai. Hare